Dotayag, Etulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Save, Rafi, Jennifer, Feliciano Senior and Junior, Erlinda Rocodesta, Luis Corazon, Emmanuel Isidro, Maria, Erico, Mariano, Julieta, Job, Karel, Joan Cliadan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Dalugdugan, Sita, Tess David, Castor, Aurey Santiago, Erning Sevilla, Bernardo, Nicolas, Rafaela Manluta, Nicolas, Apolonia, Herminia, Hermenegilda, Victoria, Paulo, Felipe, Conrado, Marvic, Antonio, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristi, Crisanta, Vivencia, Yolica, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Henry, Pablo, Mayra, Jimmy, Teresita Mendoza, Felix, Virginia, Aurea, Nestor, Ricardo, Bernardo, Roberto, Edward, Agustin, Melanio, Diosdado, Elena, Corazon, Lucila, Emerenciana, Salvador, Reynalda Torres, Lucia, Regino Cunanan, Ronnie, Rey, Rosendo, Jose Flores, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Elena, Reynaldo, Alfredo Senior, Flores, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Elena, Reynaldo, Alfredo Senior, Teresita, Saturnino, Charmaine, Edgardo, Edgardo Pantig, Rosie Inco, Gregorio David, Eustaquio, Felicitas Roque, Catalina, Catalino, Lydia Manlutak, Reynaldo, Edgardo Manlutak, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Among, Damaso Inco, Miguel, Maria, Juliana, Corazon, Claudia, Mateo, Maria, Isidro, Segunda, Alfredo, Barbara, Ariel, Angelito, Lydia, Pablo, Roberto, Belicia, Francisco, Nicolas, Esteria, Aldrin, Nicasio, Roel Soriano, Maribel Comandante, Elena Roque, Maria Sibug, Gloria Dizon, Juan Cecilia, Jose Virginia, Carmen Mariana, Jesse Tantenco, Sining Paz, Among Popong, Marcela Apolinar, Pedring, Erling David, Raul Songco Junior, at karing maldang kaladwa king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Baka malagwa ku, palagwa na ku, palagwa. king kabanalan, saup mu ikeng makasalanan, ing marok mu kekang dilan. E mu kami pabustan king sabla ming kailangan. Ngana ku keka manalangin, keti sulip keka darain, saupan mu ring keka sasainsin, O Maria, Indu nang Jesus. Ngana ku keka manalangin, keti sulip keka darain, saupan mu ring keka sasainsin, O Maria, O Indu ning Dios. Maria, sisal kalinisan, ika ing pinili ning Ibpa. Bayu ing sablang lelang na, ban marok masangut ya king tau miligtas ya. Ngana kung keka manalangin, keti sulip keka darain, saupan mu ring keka sasainsin, O Maria, Indu nang Jesus. Ngana kung keka manalangin, keti sulip keka darain, saupan mu ring keka sasainsin, O Maria, O Indu ning Dios. Ngana kung keka manalangin, keti sulip keka darain, saupan mu ring keka sasainsin, O Maria, O Indu ning Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Nuan ka karing sablang babai, o nuan a Birhen Maria, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu. Ing anti kaniting kanuanan, manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a gatpanapun pu. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Ngeni pung aldong iti, ing 31 aldo na pu ning Mayu, pagmasusyan taya ing kapiesta na pu ning pamandalo na ning nuan a Birhen Maria kang Elizabeth. Itang ausan tamu pung visitation. Yan pu. Makanyan mu naman, kebat na pu ning kekatang banal a kapagmasusyan, banal a misa, atin tamu pung ditak a Santa Cruzan. So, agkatan da ko pu, at siguradu naman, yapin pu atyu kayu keni, bang kanita makiabe king kekatamu pung Santa Cruzan, kebat na pu ning banal tamung kapagmasusyan ning banal a misa. At pauli ning e taya pu tinggap i Kristo at ing keyang grasya kambe ning tula at kapasalamatan, sisian tala pu ngeni ring kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karening banal a misteryo. Itamu ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanyawad ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. banuang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O alang anggang Ibpa, inagyag me ing Birhen Maria, ing indu na ning kekang Anak, ban dalawan i Elisabet at saupan king keyang pamangailangan. Papanatilian mu ke sanang makabuklat king dapat na ning kekang Espiritu, at kambe nang Maria, purian da ka mangga man kapilan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari, kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Sefania. Dalit kang masikan, o Sion, kulisak ka, o Israel, king mabilug mung pusu, magsaya ka, o Jerusalem. Tiknang na na ning Ginu ing kekang pamagdusa, leko na na la sablang kekang kasalang. Ing Ginu ing Ari ning Israel atyu keka. Ala nang sangkan ngeni ban tumakut ka. Ing panaun daratang nung kapilan da sabian king Jerusalem, E ka tatakut, siudad ning Sion. E mu paintulut ing mangalambut la ring kekang gamat. Ing Ginung kekang Dios atyu keka. Dinan na kang tagumpe uli ning upaya na. Manakit yang tula keka ing Ginu, at king lugud na ibayu na ing bie mu. Dalit ya at tumula keka, masaya ya anti ring taung magpiesta. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu. Manuknangan ya busal yu ing marangal at banal nang Dios ning Israel. Ulitan taya pu. Manuknangan ya busal yu ing marangal at banal nang Dios ning Israel. Ing Dios ya ing talapagligtas ku, ya ing kakung panaligan, at ala na kung pitakutan pa. Dirinan na kung upaya at sikanan, ya ing kanakung kaligtasan. Nung makananung makayibie tula ing danum king mau, makanyan lang tumula ring memalen ning Dios potang liligtas na la. Pakibat. Manuknangan ya busal yu ing marangal at banal nang Dios ning Israel. King aldo ita kekang idalit, pasalamat kayu king Ginu, maus kayu king keyang lagyu, ibalita yu karing sablang bansa ing depat na, ipamalita yu ban miparangalan yang lagyu na. Pakibat. Manuknangan ya busal yu ing marangal at banal nang Dios ning Israel. Dalit kayu king Ginu, uli ning mangayap a depat na. Pabustan yung iting balita miras karing sablang bansa. Pabustan ya ing balang metung king Sion, kulisak ya at dalit. Uling marangal ya ing banal nang Dios ning Israel, at manuknangan ya busal ding keyang memalen. Manuknangan ya busal yu ing marangal at banal nang Dios ning Israel. Nuan ka, o Birhen Maria, uling paniwalan mu king ing balita na keka ning Ginu mipaltutu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, o Ginu. E melambat, ginayak ya i Maria, at marapal yang minta king metung a balen, king kabundukan na ning Judea. Minta ya king bale nang Zacarias at dininan neng mayap a oras i Elisabet. Inyang dimdam nang Elisabet ing pamagmananu nang Maria, ginalo ya ing anak king atyan na. At i Elisabet, kitmuan king Banal a Espiritu, migsalita yang masikan, ngana, "Mapalad ka karing sablang babai, at mapalad ya naman ing anak a mibait keka. Makananu kung pangaintuliran ing delawan na ku ning ima na ning kanakung Ginu? Uling kabud dimdam ku ing kekang pamagmananu, ginalo ya ing anak king atyan ku king tula. Mapalad ka, uling paniwalan mu king ing balita na keka ning Ginu mipaltutu." Nganang Maria, "Ing pusu ku pupurian ne ing Ginu, magsaya ya ing kaladua ku, uli na ning Dios a kakung Talapagligtas. Uling e na ku kelingwan, akung maluka nang alipan. Manibat ngeni, ausan da kung mapalad ding sablang tau, pauli ning mangaragul a bage depatan na kanaku ning mayupayang Dios. Banal ing lagyu na. Kalulunusan na la ring makitakut keya, karing sablang mituki-tuki lahi. Inatyat ne ing mayupaya nang takde, at simbulat no ring mangatas a lub ketang kapalalwan ning karelang nasa. Bigsak no ring ari ibat king karelang trono, at ding atyu king kababan, ilang tinas na. Pepakabsyan na la ring danupan karing mangayap a bage, at pepalakwan na lang alang darala ring mabandi. Tiparan na ing pengaku na karing pipumpunan tamu, at dinatang ya ba neng saupan ing Israel a balen na." Pepakuanan neng pakalulu i Abraham ampon ding sablang lahi na, at inantabayanan neng Maria i Elisabet kilub ning 3 bulan. Kaybat na nita, minuli ne. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Miyayaliwa la pung klasi ding pamandalo agpang king karanasan tamu. Alimbawa, istung ing bayung tau, magbisita ya kening bale ning kayang pagloluan, mamit-amit, ditak namu, maybug neng mamanikan. Potang itamu, dadalo tamu kareng masakit, sabian tamu, manapa tamu. Potang dadalo tamu karing mete, makipaglame. Manung naman, Nung dening mete, ilang dumalu kekatamu, ne? Maglalage no pu kanita. E nya kabud simple ita. Ini pu kanung pamandalo, ining visitation nang Maria kang Isabel a pisan na, e ya kabud pamamisita o pamitagmu dening aduang katau. Nune metung yang pamikikit, ne? It's an encounter. Deni pung aduang mipanuanan. Isabel, king keyang ketuan, at i Maria, king keya namang kayanakan. Ila pung adua, mipanuanan lang mikalaman sepupunan. Ing metung, ausan tayang nagdadalang tao. Ing kadua naman, nagdadalang Dios. Magdala yang Apung Ginu. At potang ating pamikikit, nanung saya, ating saya at tula. Kayari ne pung belita ning anghel ning Ginu kang Maria, ing maging indu ne ning Dios. Agad na mu naman pung belita kaya, king ing pisan na pung Isabel, tinanggap ya namang maragul a kalam at grasya ibat king Ibpa. Mabuktut ya naman at kanam na nang bulan. Kanita mu rin, marapal yang ginayak at miglakbe i Maria, ban puntalan at saupan ining keyang pisan. Nu sigurung kaugali kaya mu pung mapangalalu i Maria, makanini siguru ing sabian na, "Ay, balaku aku mu." Kabira-bira, atin pa palang aliwa. Balaku aku mu ing pesuluranan ning Dios king maragul a karangalan. Balaku aku mu ing masayang mipagkalaman, mikayanak. Balamu sana ma-disappoint ya, uling aliwa mu pala ya ing bida. Dapot ali, migsaya ya pa, at lakwas me tula, pauling balu na, ining keyang pisan, midinan ya namang masanting at mayap a regalu. E na man rugu binida ing sarili na, melaus na pang dininan pansin ining kamag-anak na. Mas excited ya pa kesa migaganaka. At inya pung mikit na la, miliwasan la karing amanung mitmung tula at saya. Lalu yang mesaya, ini pung bale na pung Isabel. At o yan pu ing mumuna na pung panagkat kekatamu ning kekatang kapagmasusyan ngeni pung gatpanapun a iti. Muna, tandanan tamu pu sana, kalupa nang Maria, tumula tamu at magsaya king bendisyun at grasya a tatanggapan da pu ding aliwa. Araranasan yu pu siguru pamisan-misan, istung atin kong akakit masanting karing kekong kaluguran, karing kekong siping bale, karing kekong kamag-anak. Pamisan-misan, mainggit tamu at mangalalu. Alimbawa namu, misan aisip mu siguru, ay mapia pa, masalese ya ing keyang apakiasawa. O ba't ing mister ku rugu, palamunin ya ke bale. Pamisan-misan misip ka, ay, mapia pa, matas ya ing sweldu na. Kabang aku rugu, pati ing apung kung gugusal, makanini mu ing auli ku. Ay, mapia pa, maganaka la ring anak na. Kabang dening kanaku, masyas la buntuk. Ay, mapia pa, apagawa da ne ing bale da. Kabang ikami rugu, mamamanulu uling kaurana. Tandanan tamu pu, ing taung mangalalu, akakit na ing bendisyun at kalam ding keyang kapara. Dapot itang kaya, akakalingwanan na. Ikakalungkut na at e na pu kakatula ing tagumpe da ding aliwa. Ing pung kayaduanan kekatamu ngening gatpanapun iti, imbes na pu inggit ing manimuna kekatamu, mabiasa tamu sang magsaya at tumula king tagumpe da ding aliwa. E ta pa masyadung biasa king pamag-celebrate king tagumpe da pu ding kapara tang tau. Pamisan-misan lulungkut ta pa, potang atin yang kaparehu ing kekang susulud kabang sisimba ka, ne? Ay, pekapili-pili ke pa mu. Kabira-bira, ternu kami. Balamu tumerak kami. Ada ring aliwa. Mitatas ta pa kile, potang maging manawa na bie deng siping tang bale. Kaninu ya kaya kinabit i kumare? Kabira-bira, apagawa ne ing bale na. Ngamung makanyan. Balamu tampaling pa kekatamu, potang me-promote ya ing kekang kapag-obra. Tutu, e ta la pin abitan pababa, dapot e ta naman masaya king kanawan a karelang daranasan. Istu ita. Masaya tamu. Istung atin tamung asasabing e masanting kareng para tang tau. Metung pu kanung tanda king sinulung ne pin ing kekatang kasalpantayanan, anting metung a Kristiano talatuki ning kekatang Ginu, istung biasa ta nang maging masaya para kareng aliwa. E ka man dapat lungkut, potang akakit mung tatanggap yang grasya ibat king Dios ing kekang kapara. Bakit? E na ka man kagisanan. Sobra-sobra ing tutugtug nang grasya ning Apung Ginu para kekatamu ngan. E mu ngan susolwan. E naman mabawas ing para keka. Sagana ing grasya ning Apung Ginu. Let us learn to rejoice and be glad in the blessings of others. Pakisabi pung mayap, magsaya tamu, istung akakit tamung magsaya la naman ding kapara tamu. E ta mangalalu, e ta mainggit, kapatad, atin ka namang dake ibat king Apung Ginu. Dapot kadua, e ya mu masaya i Maria king bendisyun a tinggap na pung Isabel a pisan na. Ing kaya mismung bendisyun at saya, dinake na pa kareng aliwa. O yan pu ing buri nang sabian nini pung pamandalo nang Maria king keyang pisan. It was not only about rejoicing in other people's blessings, it is also about sharing her own blessings. Itamu ngan, asabi ku na nandin, tinanggap tamung grasya ibat king Apung Ginu. Atyu na kekatamu ita, nung solwan mi ya mu, o idake mi ya naman karing kapara mu. Which brings me to the second point. Kalupa na sang Maria, tumula tamu't magsaya, at idake tamu ing bendisyun tamu karing kapara tang tau. Misan pu, tinanggap kung message, nganang makanyan, "Thank the Lord for God's blessings, but thank the Lord even more when you become a blessing to others." Pasalamat tamu para karing grasyang tinggap tamu. Dapot mas magpasalamat tamu, istung itamu na mismu, maging grasya na katamu ning Apung Ginu, papunta karing kapara tang tau. Potang sabian da keka, "Ay, hulug ka ng langit." Karagul kung kapasalamatan, dintang ka. Thanks be to God, mikabyusan ing kakung pamangailangan. Mayap kanu at masanting, potang ita na mismu, makatanggap tamung kalam at bendisyun king Apung Ginu. Dapot mas manayun, nung itamu mismu, maging regalu tamu, papunta karing kapara tang tau. O yan pu ing milyari king Indung Birhen Maria. Inatdanan neng saya at tula ning mensahe ning Anghel Gabriel. Maging ima na ka ning Apung Ginu, kapamilatan ning Banal a Espiritu. Dapot kalupa nang Maria, manatad tamu naman sanang tula karing aliwa. Let us become messengers of joy. Pibatan na pu ing masakit, pamaglakbe, ing mayalikabuk at mabatung dalan, papunta king keyang pisan, bang kanita, asopan ya mu, bang kanita, apamatulan ya mu. This, my dear friends, is the impact of Mary's presence. Masakit ya pu kabilyang bina i Isabel. Matua ne, mikidad ne, kabira-bira, mebuktut ya pa. Siguradu deng siping bale, sasabi la kanita, "Katua na namang kinirengkeng," ngada siguradu. Ot ninanu ne man i Isabel, e ne merine. Kanam na na, inya, e ne siguradu makaing mikimut. Diang ing pamagobrang bale, magkakasakit ne. Ing pekamabayat, ing asawa na, mepipi ya pa. Gyargung nanung sabian na, e makapakibat. Kabayat. Mabayat na kadaranasan, maragul kamarinayan, ala ka pang kasabi. Ining matuang mabuktut at e na makaing mikimut, at binang malungkut, Kenya mu rugu bale, sala sa likut. Ining babaing magdalang tau, pepasaya ne pu nining babaing magdalang Apung Ginu. King pung dimdam tamung mipasyag ebanghelyo, pamalino na pung San Lucas, ing marapal o malalagwa ne pung pisyalan Maria i Isabel. Akakit tamu pu kang Maria, ing pali ning kaya pung pamagmasabal. E pu matako, e masaklo mata, e ya makasarili, e pu maimut, inya masaya ya at makapagpasaya ya pa. Ing kabaligtaran na pu niti, tutu mu naman, malungkut pu ing bie maimut. Istung sinolo mu ngan ing kegana-gana, mabsi ka pin, manawa ka pin, daranup no man ding makapaligid keka. E ku pu balu nung ayamyam yu ita. Balamu manilak ka naman, yang nanu pa kanyaman ing kekang pamangan a kanan. Ngeni pung aldo iti, kapanyausan pu kekatamu, kalupa na pung Maria, tumula tamu sa't magsaya king bendisyun at grasya a tatanggapan ding aliwa. At kalupa na naman sang Maria, tumula tamu't magsaya, kabang darake tamu ing bendisyun kareng kaparatang tau. Amen. Talakad tamu pu. Kaluguran kapatad, kapamilatan ning masikanan nang pamamilatan ning Nuan a Birhen Maria, a mibait king Ari ning banua at yatu, manalangin ta king Dios para karing sabla tang pamangailangan at ding pamangailangan ning mabilug a yatu. Nga tamu pung manalangin, kapamilatan ding panalangin nang Indu mu Ginu, saupan mu kami. Kapamilatan ding panalangin nang Indu mu Ginu, saupan mu kami. Para king kabilugan na Santa Iglesia, isane na sa ing kapakumbaba nang Maria, ing indu na at uliran, ipanalangin ta king Ginu. Kapamilatan ning panalangin ning Indu mu Ginu, saupan mu kami. Para karing pamuntuk ding sablang bansa, ing Reyna ning Kapayapan, saupan no sanang mitatag king pamitatambayan at kaunlaran, para karing karelang sasakupan, ipanalangin ta king Ginu. Kapamilatan ding panalangin nang Indu mu Ginu, saupan mu kami. Para karing sablang daralan kasakitan, ing talapamatula karing malungkut, pabusta no sanang panamdaman da ing atin lang indu karin banua, ipanalangin ta king Ginu. Kapamilatan ding panalangin nang Indu mu Ginu, saupan mu kami. Para kekatamu ngan, ing Indu ning Dios, saupan na kata sanang lalung makiwangis king keyang Anak, kapamilatan ning kasalpantayanan at lugud, ipanalangin ta king Ginu. Kapamilatan ding panalangin nang Indu mu Ginu, saupan mu kami. Ibpa, kapamilatan ning upaya ning kekang Espiritu, ding mamaus king mitmung kapanaligan king Nuan a Birhen Maria, ing Indu nang Jesus, a kabubugtungan mung Anak, at Indu mi mu naman, takman da sana ing makaindu nang saup. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Sabla kekami, ing sablang ikami, keka ting daraun mi. Daun ning Anak mu, daun ning Anak mu, iti ngan sana tanggapan mu. Ban kekang kayarian, a kayang pigmulan, maratad yang kaligtasan. Tinape at alak, bie mi ampon dapat, yang pamilang tapat. Tinape at alak, bie mi ampon dapat, yang pamilang tapat. Ing sablang lelangan, pati anak mu man, kekami Dios at tanggapan mu, matulang lawan mu, pasalamat ding anak mu. Bie at sikanan mi, pusu at lugud mi, ing sablay ampang mi. Bie at sikanan mi, pusu at lugud mi, ing sablay ampang mi. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, papagbanalan me sa at gawan karapat-dapat matanggap ining kekaming sakripisyu, antimo nung makananu mung tinggap ing lugud nang Maria, ing indu nang Jesucristong kekang Anak, a mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, at purian pauli ning kekang kalam, kabang pibubulayan mi la ring kekang banal king ligaya. King pamagmasusi mi king kapigaganakan king Nuan a Birhen Maria, makapasubali ming tula ing ikablas mi ya ing dalit nang kapasalamatan. E mu nanung kapagmulalan ing depatan mu mabilug a yatu. Ding sablang likas lahi, tikman da ing degulan ning kekang lugud. Inyang belikdan me i Maria, ing mapakumbaba mung talasuyu, iningat meng maging indu nang Jesucristo a kekang Anak at Ginu mi, ing talapagligtas ning meto ketawan. Kapamilatan na ring anghel karin banua, e yampang da ing karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsaya la arapan mu, mangga man king alang angga. Misuge sa ing siwala mi king karela, king matagumpe dang dalit ning kapurian, layun ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, banua't yatu mipnu king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Mapalad ya, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalan pu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino ing kekaming Arsobispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing keyang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, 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 Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Kabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Pakit ta pu ngeni mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan, pakaluluan, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, bustan mung purian na ka ning Santa Iglesiang pauli ring mangaragul a bage depatan mu king kekang balayan. Parati mi sanang akilalang mitmung tula ing presensya nang Kristo king Eukaristiang pagmasusyan mi, antimo nung makananung i Juan Bautista, ke tula na ing presensya na ning kekaming Talapagligtas, a atyu pa king sepupunan nang Maria. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ngeni pu, ganapan taya ing pamandaun kareng kekatamung sampaga king Nuan a Birhen. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Midaun ing kekatang misa, ume tana king kapayapan.